Palèng bânnya' èssèna naraka nèka orèng binè'. Rasulullah itu heran. Rèng binè' nèka palèng ghâmpang maso' sowarghâ. Ma' bisa bâdâ è naraka sè palèng bânnya'. Napa alasanna rèng binè' palèng bânnya' maso' naraka? Rèng binè' karompa' nèka binè' maso' sowarghâ nè. "Idza shallatil mar'atu khamsaha," sapentèng rèng binè' abhâjâng sè lèma bâk. "Wa shamat syahraha," apasa è bulân Roma. "Wa hafizat farjaha," dhi'-andhi'in jâgâ mon andi'. Yâ, mon ta' andi' apa sè èjâgâ, Bi? "Wa atha'at zaujaha," ato'at ka lakè, duwâ' ka Pangèran, duwâ' dâ' ka Allah rèng binè', "dakhalatil jannata min ayyi babin sya'at." Nah, bângal sowarghâ nèka bânnya', mèlè sè kamma'a bhâi maso', sè pentèng empa' nèka kalako. Bhâjâng, pasa, dhi'-andhi'in jâgâ, ato'at ka sè lakè, ta' osa alako laèn. Zakat, ta' wajib. Hajji, ta' wajib. Sè wajib majâr zakat lakèna. Hajji ta' wajib kecuali bi' sè lakè nèka èongkos sè pas ètoro' dâlem kabâdâ'ân aman sampè' ka Mekka abâli polè dâ' ka'dinto. Empa' nèka lho, solat sè lèma bâkto. Pala cè' sengkana, solat sonnat bhâjâng fardhuna jâgâ. Sonnat, pala sengka jâ' kalako, la ngala' sonnatna sè lakè, woi. Bâh, maksodda alako kasonnatan ka sè lakè. Lagi bae kabâlâ-bâlâ pidatona bânnè. Abâca kotak, Lè'. Mon kora kotak, lo' apa teko atellor, apa lagi, Lè'? Apa nih, dia aja nih, kembali, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa marghâna rèng binè' nèka bi' dâgâ bânnya' maso' naraka? Siti Fatimah bân Sayyidah Ali pernah nyabis dâ' Kanjeng Nabi. È bâkto nèka Kanjeng Nabi molar, sè mèrengngaghi arassa ta' kellar. Siti Fatimah bân Sayyidah Ali pas mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa Ghustè ajunan sè molar, kaulâ sè ngèdhing arassa ta' kellar. Rasulullah ajâwâb, "Engko' sè nangès jiyâ bâdâ marghâna, sabâb bhâreng binè' cè' bânnya'an sèksana." Rèng binè' nèka maso' sowarghâ empa' nèka, lho. Napa mè' rèng binè' bânnya' maso' naraka? Alasan sè palèng bânnya' nèka napa? Pola marghâna solat, marghâna bhâjâng, lakè' bân binè' nèka ènthèng-ènthèng lakè', ta' ènggi? Ènggi napa ènggi? Mon rèng binè', masjid terakhir, "Salatu wassalamu alaihi." Jâgâ sè binè', jâgâ ta' jâgâ? Pas ka jeddhing. Marè dhi jeddhing, ka dâpor. Marè dhi dâpor, rambing tor-kotorra, èrèng ka sibâ' kapal. Marè nèka, ana' po-sapo, sapowan. Terros, ngala' senter. Aramè aghellâ', Bi. Hah? Kon pètto' dong tengkèdong. Dâri bungkana gutta, dâri senter kalompo. Usolli fardhas subha. Aku udah baju ngasobbu campur duha. Nèka maso' cang lagu karowa. Dhuhur karèpotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh kesiangan, itu ketomanan. Ta' bhâjâng sakalè. Aduh. Ènggi napa ènggi? Lakè' bân binè' nèka ènthèngan rèng lakè', mon rèng lakè' masjid sampè' komat, sampè' adhikkèran bhâreng pagghun enga' sokonan bunter. Ora tao rèng-bhirèng kennèng tempa. Bi' sè lakè' jâgâ ka' sobbhu, lè' ngèmbu. Sobbhu ngèmbu, jâgâ sobbhu. Jâgâ apa kaman nèka, Astaghfirullah Rabbal baraya. Dhikkeran masjid. Astaghfirullah minal khataya. Yèn tarè polè, Ka', jâgâ, Ka', wah, bludus jâgâ. Alhamdulillah, jam sabinè tang kaka' abhâjâng mon satèya. Ko ta' ngallè kalènjhâng bârâ'. Coba kalènjhâng bârâ' pas sarong èbukka' èpoler, pas èbukka' attas. Cètak è attas itu, wis èbukka' itu. Solat. Wudu, solat. As-salatu khairum minan naum. Wudu, solat dua rakaat namanya solat fajar. Salatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua solat qabla subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Setelah itu baru solat subuh. Ajak anak, ajak suami. Insyaallah dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Amin. Kalau bisa, berjamaah. Solat berjamaah nèka ca'èpon Imam Ghazali, nèka ka keluarga matentram, ka keluarga mabhâghus, ka keluarga masaè. Tello' ca'èpon Imam Ghazali, keluarga matro saèya, ahli berjamaah, rejekkèna halal, sè nomer tello' nèka ca'èpon èpakon ahli along-polongan bân ulama. Long-polongan bân ulama mangkèn la apolong. Rejekkèna halal, insyaallah halal sadhâjâ. Solat berjamaah. Bi' ghulâ ghi' ècarèta'aghi ri'-bâri'na è Jung Pasir. Conto sè palèng ghâmpang, orèng mon asolat berjamaah, lakè binè pastè rukun. Makè lakè lagghu pèrèng abi' 16 sè èontallaghi, rè'-narè' ta' nyapa, asar ta' sarmo. Kèng maghrib sè lakè ngala' wudu pas takbir, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sè binè kèr-pèkkèran, abhâjâng, bhâjâng, yo, iko. Ta' abhâjâng, biyasana kon ro abhâjâng, abhâjâng, tempona amoso. Akhèrra manjheng paddhubun mordhâjâ. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ampon cermet sè binè. Ca'na sè lakè, "Tong, sarmo." Sarmo ta' sarmo? Bismillahirrahmanirrahim. "Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq." Ca'na sè binè pappa'an di attas pasunda sè. Binè la cermet, Bu. Rakaat pertama sè binè amin, rakaat sè nomer 2. Pas èpalanjhâng Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. San-mèsan ca'na sè binè, "Amin." Ca'na sè lakè èberri' mon kèdhi' rèk. Aduh. Apakah gara-gara sholat ada perempuan yang masuk neraka karena sholat? Tapi alasan terbanyak bukan itu. Apa? Apa karena puasa? Ada perempuan masuk neraka gara-gara neraka, tapi terbanyak bukan neraka. Bukan puasa. Malah bab masalah pasa nèka, masalah lakè bân binè, pagghun hebatan rèng binè. Rèng lakè mon la pasa'an arè pertama, nèka saor sè dâ' karèna. Kapan asar rèng ajâm ngeremmenna. Maso' ghâlem jeddhing, napang ghâlem mosolla. Rèng binè bhunten ngajhâk rètta pagi sambi bân-emban, sambi amassa', ta' ngghi? Sambi anang jembhân ghi' sambi èsendhellè. Nompa' kapal, jhâ' nganengnga tangalè, nompa' perrèng jhâl-ghunjhâlân. Andi' bhâkal jhâ' ngabhunga kala orèng ghâl-kangghâlân. Sempat cako ibu. Asa lebbi hebat rèng binè daripada rèng lakè. Saporana tako' bân kakowadhân sè binè, ghulâ ta' onèng. Ghulâ kèng acarèta dâri Bangkalan. Kèng sanèka bân Bangkalan. Pola masalah menjaga kehormatan, bhunten rèng binè nèka makè mellè nga' napa, kapan lakè nèka ambu. Èngghi napa èngghi? Ya, mon rèng lakè enga' ghulâ nèka makè marabi. Ta' nèng nemmo rèng binè raddhin dhâddhi. Tanya masih lebbâr ngono sateto. Mon rèng binè, makè mellèng dâ' remma pas alakè ambu. Bi-lebbi kandungan 9 bulân. Makè lep-sellepan bân rèng lakè enga' napa, pagghun nondhu. Arami nondhu. Ya mèkkèrè ngangghâ jhâ' rèng nondhu adâ' karèna pètè' sè kènèng ènte. Jhâ' rèng antago sè kodhâ Avanza. Bâdâna bhunten rèng binè maso' naraka marghâna aurat, tidak menjaga kehormatan, banyak. Tapi alasan terbanyak perempuan masuk neraka bukan karena gara-gara itu. Dan ghulâ ta' onèng neng Kuburaya, Pontianak, ghulâ baru pertama kali. È Madhurâ ghulâ sudah hafal, Madhurâ nèka tempatnya pelosok, tapi aurat sudah terbuka di mana-mana. Bânnya' è Madhurâ nèka, kodhung è attas, buncel è luar, bâdâ. Ada baju lagi namanya baju bupati. Ma huwal bupati? Al bupati buka paha tinggi-tinggi. Ada lagi baju yang bajunya memperlihatkan sekwilda. Apa itu sekwilda? Sekitar wilayah dada. Bâdâ kalambhina kalonjhâng ka bâbâ. Sèbâ' ka attas, ta' dâpa' ka Sidratil Muntaha. Sampèyan, bâdâ bânnè nyinggung sampèyan, kèng mon teppa' ka sampèyan. sampèyan sè ampo mokka' aurat ghân mangkèn ambuwi. Kok bisa seperti itu? Perempuan yang memperlihatkan aurat, selain dia dosa terhadap Allah karena tidak mengikuti aturan Allah, rèng binè' nèka madusa orèng nya'-bânnya' sè ajhelling dusa kabbhi ghârâ-ghârâ rèng binè' mokka' aurat. È Madhurâ ghulâ pamana sepèdaan, ghulâ mangka' pamana sepèdaan to. Yâ la karta andi' mobil ghulâ. Èngghi. Kalau hujan, ada jas. Jas hujan. Ghulâ pamana sepèdaan, pas bâdâ rèng binè' nyalèp, aghunjing ka Vixion, kalambhiyân kettat, kalambhina omor na'-kana' 7 taon, sè angghuy na'-kana' 17 taon. Oh, adâ' enga' lontong kabânnya'an bherrâs. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka attas. Calanana ngolosot ka bâbâ. Ngolosot ka bâbâ, ghulâ bâdâ è budina peddhâng kadho'. Ya Allah, makè rèng la malarat sowarghâ. Bâdâ è budina ghulâ rèpot, ghulâ mella' ngatèla' bengkong jiyâ. Can ghulâ, salamet meddhem. Meddhem kèng tabrak bengkong ghulâ. Can ghulâ pola ghulâ jhâ' nyalèp bhâi, ghulâ nyalèp ka adâ' pola. Kèr-pèkkèr èman, betul. Karena Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bisyahwah." Mon jhâlân maso' ka naraka nèka èlèng-alèngè kalabân parkara senneng ka atè. Pastè lebur mon normal, ta' ènggi? Mon kèyaè mè' bisa ta' lebur, jhâ' ngajhâ bisa. Ghulâ jhâ' dengan bânnè kèyaè. Mangkana ghellâ' heran kapan ghulâ maso'. Jhâ' dengan fotona potè, Photoshop. Mè' ta' potè, kapan maso' ka kanto, bâh, kalambhina wa' potè, koca potè, ghulâ bâh koca celleng, kalambhi celleng. Haram ghulâ maso' adâ' sè salaman sakalè. Torè, kamma sè bâdâ salaman ka ghulâ ghellâ'. Tina, Cong. Itu randang kau ini. Kenceng-kenceng, oh, jauh, mercon yang meletup, mercon meletup. Jadi, kamu kiai. Ada masuk nang ngira nang jeding bareng ada yang tahu kan. Ya, kadang aja kurang gedeng. Nabi Pak Rabu ke Daeng Safari. Ta' èjhâddhing sakalè, ghun. Karena sanèka mah koca'an celleng, surban celleng, kalambhi celleng, anapa? Bânnè kèng ta' andi' koca' potè, surban potè, bâdâ èbâ è jhâpor, ghun. Mon Jumatan karo yang ghun koca' potè, surban potè, kalambhi potè, sarong potè. Marè tè-potè kabbhi ghulâ bâ kaca, karè mowana celleng ghun. Ini terus-terus aja, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad.